Праулічний кутичок з Діано на Тимі Кідс ТВ. Добр вечір, отраці. Час є за Праулицо. Данес вам приберем о течні опіці. Соушиска напита, потім позачнімо. Некага чудовітега ютра, ко се є Йон прибудів, є вготовів, да ні ніч тако, кот би морало біти. Сонце є премочно сіяло. Небо є біло превеч модро. Ім банане со біле пресладке. Йон є бів змеден. Кай се дугая? Могоче си па само мальце течен, є припомнила нєгова соседа горила. Нісам течен, се є упару Йон. Ко ста шла на спреход, ста срічала Марабуя. Йон є данес течен, є рекла горила. Закай па? Є упрашав Марабу. Па тако чудовіт дан є. Течен? Яс? Сей нісам, є рекав Йон. Ампак, поглей како стоїш, є рекав Марабу. Рес є, се є стриняла горила. Вас і згарблен і напет. Йон се є зравнав і спростив. Потім іма є пот прикрижав лемур. Йон є данес течен, є рекла горила. Закай па? Є занімало лемуря. Се є вандар тако чудовіт дан. Течен? Яс? Сей нісам, є рекав Йон. Твоє обрви со намарщене, є рекав лемур. Рес є, є рекла горила. Чисто скупай ста. Йон є двигнів обрви. Потім се є спотакнів об качо. О, не, є рекла горила. То є заднє, кар потребуєш, кадар си течен. Течен? Яс? Сей нісам, є рекав Йон. Закай се па потім тако єзиш, є упрашала кача. Мислім да зато, кер се є спотакнів об тебе, є прішепнила горила. Йон се є насміхнів. Кончно є бів Йон видати весел. Тода у ресниці се ні почутів тако. Усі со желели, да би Йон уживав у тем пречудовітам дневу. Лахко би запев з нами, со рекле птице. Йону па ні біло до петя. Лахко би се гугав з нами, со га вабіле опіце. Тода Йону ні біло до гуганя. Лахко би се коталів з нами, со предлагале зебре. Вандар Йону ні біло до коталєння. Лахко би се спреходив з нами, со се огласили паві. Йону па ні біло до спрехаяння. Лахко би полежавав у траві, лахко би ударяв з ногами, лахко би се копав ім плюскав з водо, лахко би кога об'єв, лахко би се смеяв, лахко би задремав, лахко би їдав старо месо, али па мед, лахко би поскакував, лахко би посідав на сонцу, лахко би заплесав. Тода Йону ні біло до тега, да би почев, кар со му предлагали. Закай си тако течен, Йон? Со га спрашевали усі по варсти. Са є вандар тако чудовіт дан. Нісам течен, є закричав Йон ін се товкав по парсих. Потім є одвихрав. Йону є біло жав. Мечкано зато, кер є кричав на все окрок себе. Найбол па зато, кер се є смілів самему себе. Мислім, да сам рез течен, є завздихнів. Ін равно, ко є постаяв чедалє боль жалостан, є прийшла горила. Ніне обрви со биле намрщене ін тесно скупай. Кай па є наробе? Є упрашав Йон. Али си течна? Не, плесала сам з єжевцем, є рекла горила.
Si v redu? Jo je vprašal Jon. Boli, vendar bo najbrž kmalu bolje, je odgovorila gorila. Kaj pa ti? Si še tečen? Ja, je rekel Jon. Vendar se bom najbrž kmalu počutil bolje. Zaenkrat pa moram biti tečen. Ravno pravšnji dan je za biti tečen, je rekla gorila. Jon je prikimal in se takoj počutil nekoliko bolje. Vsakdo izmed nas je že imel kakšen tečen dan, pa še kakšen se bo pojavil tu pa tam. Pomembno je, da najdemo recept, s katerim tečnobo najhitreje premagamo. Meni pomaga branje pravljic, saj odvrne tečne misli in jih preusmeri v besede. Nekaterim pomaga poslušanje glasbe, spet drugim ustvarjanje, risanje, tek ali zgolj občudovanje narave. Lahko pa poskusite tole. Zaprite oči. Ste? Globoko vdihnite. In izdihnite. Raztegnite ustnice v širok nasmeh. Pomislite na nekaj lepega. Jaz sem pomislila na mojo mami. Kdo se je vam prikradel v misli? Joj, koliko je že ura? Moramo spati. Kdo ve, kako zgodaj morate jutri zjutraj vstati? Le še objem, poljubček in lahko noč.